Hati-hati gunakan mulutmu, hati-hati gunakan mulutmu. Allah Bapa di surga melihat kita semua. Hati-hati gunakan mulutmu. Baik anak-anak, Shalom. Sebelum kita memulakan ibadah kita pada hari ini, marilah kita tunduk dan berdoa. Tuhan Yesus, kami saat ini berdoa dan memohon kasih karunia-Mu untuk hadir di tengah kami. Bila mana saat ini kami hendak memulai ibadah, kiranya Engkau senantiasa memberikan penyertaan dalam ibadah kami, sehingga kami hanya tertuju padamu, bahwa kami mengerti firman-Mu, dan biarkan hati kami terbuka menerima perintah-Mu. Terima kasih Tuhan, di dalam nama-Mu kami sudah berdoa. Amin. Happy yeay, aku senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenalan, malam jadi impian, cintaku semakin bertambah. Happy yeay, aku senang jadi anak Tuhan. Siang jadi kenalan, malam jadi impian, cintaku semakin bertambah. Tuhan, mari kita sama-sama berdoa. Bapa kami yang ada di surga, terima kasih atas pernyataan-Mu seperti itu. Hari ini kami telah memberi persembahan dari hati kami. Berkatilah setiap tangan-tangan yang telah memberi dan juga persembahan ini tepat berkenan di hadapan-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa. Bapa kami yang ada di surga, dikuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang dan ampunilah kami akan kesalahan kami seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Dibuka-buka Alkitab, dibuka-buka Alkitabnya, dibuka lalu dibaca. Dibaca-baca Alkitab, dibaca-baca Alkitab, dibaca lalu berkata, Yesus cinta pada sama yang membaca Alkitab. Hai anak-anak, sebentar tadi kita telah memuji dan memuliakan Tuhan. Dan pada saat hari ini kita mendengar cerita Alkitab. Sebelum kita mendengar, mari kita berdoa. Tunduk kepala, lipat tangan, mari kita berdoa. Bapa kami yang di syurga, syukur dan puji Tuhan. Saat hari ini kami ingin mendengar cerita Alkitab. Buka hati kami, buka fikiran kami, buka mata kami, buka telinga kami, dan berilah kami sikap yang baik sepanjang kami mendengar cerita Alkitab. Terima kasih Bapa, kami serahkan semua ini hanya di dalam nama Tuhan, Juru Selamat kami yang hidup dan kekal. Amin. Apa yang terjadi apabila seorang bayi dilahirkan? Sudah tentu dia disambut dengan sukacita, bukan? Ayah dan ibu sangat gembira. Jiran-jiran juga turut gembira.
Mereka datang untuk mengucapkan tahniah kepada kedua ibu bapa dan ingin melihat bayi yang telah lahir. Kedatangan seorang adik baru membawa kebahagiaan. Lebih-lebih lagi apabila sudah sekian lama ibu bapa mengingini seorang anak. Masih kamu ingat cerita minggu lalu? Siapa yang tidak mempunyai anak untuk sekian lama? Nah, ya, seorang wanita kaya dan suaminya. Nabi Elisa menjanjikannya mereka seorang anak. Tuhan telah mengaruniakan mereka seorang anak lelaki yang sejati, yang sehat. Ini dia sudah dapat berjalan. Betapa gembiranya ibu bapanya. Setiap hari anak lelaki itu dijaga dengan baik. Dia semakin besar. Dia suka bermain dan berlari di sekeliling rumah. Dia suka melakukan perkara yang kamu suka lakukan. Suatu hari, budak lelaki itu mengikuti bapanya ke ladang. Masa itu ialah musim menuai dan orang lain juga datang untuk menuai hasil tanaman mereka. Budak itu bermain sendirian dengan gembira. Pipinya merah karena terik matahari di waktu pagi. Tiba-tiba lelaki tersebut menangis. Kepalaku, kepalaku. Ayahnya terdengar tangisan budak itu dan bergegas untuk mendapatkan anaknya. Apa yang terjadi, anakku? Kepalaku sakit, kepalaku sakit, jerit budak itu dalam kesakitan. Cepat, bawakan dia kepada ibunya. Ayahnya mengarahkan pekerjanya. Dengan segera, pekerja itu pun membawa budak itu kepada ibunya di rumah. Ibunya pun membaringkannya sambil memeluk anaknya. Budak itu menjadi sangat diam. Matanya tertutup dan dia mula bernapas dengan sesak. Kemudian dia pun meninggal. Ibunya membawa dia ke atas, masuk ke dalam bilik Elisa. Dia membaringkan anaknya di atas katil Elisa. Kemudian wanita itu turun ke bawah semula. Aku akan pergi untuk memberitahukan kepada Elisa, katanya. Mungkin dia dapat membantu anakku walaupun dia sudah mati. Dengan segera, dia menunggang seekor keldai dan bergerak secepat mungkin. Dia melalui jalan yang berbatu dan kemudian ke arah gunung. Disitulah Elisa berada. Apabila wanita itu tiba di tempat Elisa, dia tersungkur ke tanah dan memeluk kakinya. Dia sangat sedih dan menangis. Apa yang terjadi? Tanya Nabi Elisa. Engkau meminta Allah untuk mengaruniakan kami seorang anak, walaupun aku tidak memintanya. Dan sekarang anakku telah mati. Katanya, aku akan pergi bersamamu, kata Elisa. Kemudian mereka pun berangkat pergi. Elisa berjalan di belakang ke arah rumah. Apabila mereka tiba, Elisa naik ke biliknya. Anak itu sedang berbaring di atas katil Elisa. Dia sudah tidak bernyawa. Kemudian Elisa menutup rapat pintu. Dia berdoa sendirian kepada Tuhan di dalam bilik itu. Dia meminta kepada Tuhan untuk menghidupkan semula budak itu. Tiba-tiba, acuh, acuh, acuh. Budak tersebut bersin 7 kali. Dia beroleh nyawanya semula. Dia membuka matanya dan melihat Elisa dengan hairan. Elisa tersenyum kepadanya. Dia sangat bersyukur kepada Tuhan
Tuhan telah menjawab doanya. Kemudian Elisa memanggil ibu budak itu. "Lihatlah anakmu, sudah hidup semula," katanya. Wanita itu melihat anaknya yang sedang tidur, duduk di atas katil. Sudah hidup semula. Wanita itu tersungkur sekali lagi dan memeluk kaki Elisa. Tetapi kali ini dia menangis. Dia sangat gembira. "Terima kasih Tuhan, terima kasih Elisa," katanya. Dia memeluk anaknya dan membawanya turun. Allah telah melakukan mukjizat bagi keluarga ini. Mereka gembira dan sangat bersyukur kepada Allah. Okey anak-anak, melalui pelajaran kita sebentar tadi, kita dapat memahami beberapa objektif. Pertama, mengetahui bahawa Nabi Elisa berdoa supaya seorang anak dibangkitkan dari kematian. Okay. Kedua, merasa gembira kerana Allah menjaga anak-anak dalam hidup dan mati. Ketiga, bersyukur kepada Tuhan penjagaannya yang berterusan. Mari semua anak-anak kita berdoa. Bapa kami yang di syurga, syukur dan puji Tuhan. Sebentar kami telah mendengar cerita Alkitab. Terima kasih Bapa kerana kami sentiasa bersyukur dan kerana kami sentiasa Tuhan menjaga kami sepanjang kami hidup. Terima kasih Bapa kerana Engkau mengajar kami untuk terus memuji dan memuliakan Engkau. Terima kasih Bapa, kami serahkan semua ini hanya di dalam nama Tuhan Yesus. Kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Amin. Shalom, nama saya Steven. Hari ini saya akan membacakan ayat hafalan Galatia pasal 5 ayat 13. Tetapi berkhidmatlah untuk satu sama lain dengan kasih. Tuhan memberkati.
ini kita akan membuat salib menggunakan kertas. Contohnya kayak ini. Shalom, kami anak-anak dari PPS Dong Semangka. Kami ingin menyanyikan lagu Inilah Buah Roh Kudus. Kasih sukacita dan damai sejahtera. Dari kasih kesehatan perasaan diri. Inilah buah kudus yang mendampingiku. Ku memiliki pimpin kudus setiap pagi. Ku memiliki pimpin kudus setiap hari. Mari anak-anak, sebelum kita tutup ibadah kita pada hari ini, mari kita berdoa. Cuci tangan, kedua kepala. Tuhan Yesus, terima kasih. Dan kami mengucap syukur atas pimpinan pada hari ini. Biarlah pelajaran kami pada hari ini, kehidupan kami, dan biarlah berkat Tuhan memberkati. Jaga kehidupan mereka. Nama Tuhan Yesus kami berdoa. Marilah kita pulang dengan membawa berkat Allah. Kita anugerah Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah Bapa dan Tuhan Roh Kudus menyertai kami sekalian. Amin.